Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu. Un resumen diario, un devoshonal pa floresé bo bida spiritual trese den e bos di Nairalyn Felicia. Yerba ta seka, flor ta marchitá, ma e palabra di nos Dios ta permanesé pa semper. Bon bini den bo devoshonal ku ta mustra nos tur dia ku tin un Dios riba nos kabes. Abo ta konvensí di esei? Laga mi skucha bo komentario. Awe nos ta na djamars, 21 di aprel 2015 i pa awe e título di nos devoshonal ta Hesus su milager di mas grandi. Laga nos kuminsá ku un palabra di orashon. Tata di amor, awe meinta nos ta bai papia di e milager di mas grandi ku Señor Hesus a hasi. Habri nos kurason, papia ku nos i laga nos por komprondé kiko esaki ta i kiko ta e aplikashon den nos bida awe. Ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amèn. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Juan kapítulo 11 versíkulo 44. I esun ku a muri a bin pafó ku su mannan i pianan lorá den paña di graf i tabata tin un lensu lorá rònt di su kara. Hesus a bisa nan, Lòs'e i lag'é bai. E resurekshon di Lázaro ta rekonosé pa e outora señora Elena G. White komo e milager di mas grandi di Kristu, ku a bira e evidensia mas positivo di su karakter divino. Tin tres mandato eksplísito i signifikante den e magnífiko historia aki ku nos ta haña den e buki di Juan kapítulo 11. Dos di nan dirigí na e iglesia, esun mas fuerte pa dirigí na e mortonan. E mandatonan tin di haber ku regreso di e bida spiritual di esnan ku tambe a muri pa e evangelio ku nan regreso na e famia i iglesia. Laga nos ban wak e tres mandatonan. E promé ta, Kita e piedra. Ounke ta bèrdat ku Kristu ta esun úniko ku por duna bida bèk, e mester konta ku nos kolaborashon pa prepará pa su akshon. E piedra ku ta tene un gran kantidat di kreyentenan den graf ta pa kere ku nada mas por wòrdu hasí pa nan. Esei ta e piedra di nos despresio òf nos desaprobashon. E ta e piedra di nos indiferensia òf intoleransia. E por ta e piedra di nos orguyo ku no tin boluntat pa busk'é. E di dos ta, Lázaro sali afó. Esnan ku ta biba separá for di iglesia no ta stranhero pa e bos di Kristu. Nan ta mantené e simia di bida pasobra nan tabata amigu di Hesus. Simplemente ta nesesario pa nan spièrta i tende e gritu di su bos. E poder mes ku lo traspasá e mundu di silensio den resurekshon di e último dia por penetrá den e mundu di silensio di e morto spiritual awe. E gritu di e Prens di bida ku a forma un eko den Lázaro su spiritu di soño por hasi mes un kos ku esun di bo amigu, di bo rumannan, di bo yu, di mi yu i ranka nan saka for di graf. E di tres ta, Lòs'e i lag'é bai. Kristu a trese nan bèk na bida. Nan tin ku sali for di graf. Pero ketu bai nan tin e pañanan di morto bistí. E pañanan ta e rekuerdo di nan estadia den e mundu, e aparensia, e kustumbernan, un boluntat débil, vulnerabel, i amistatnan. Nos mester yuda nan kita tur e kosnan aki. Ta un obra di amor, di komprondementu i di pasenshi. Laga nan bai. No mustra dede riba nan, pasobra nan tabata ku e mortonan, meskos ku Lázaro, nan ta esnan bibu resusitá for di morto. Mi kerida dama i mi kerido kabayero, Dios por renobá bo bida spiritual awe. Lanta for di e parálisis den kua bo ta haña bo mes i rebibá bo deseonan mishonero. Laga nos resa. Tata Santu, danki pa e palabranan poderoso aki. Resusitá nos for di morto spiritual i krea den nos un kurason nobo i ku deseo pa sirbi bo. Ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amèn. Mi kier a deseá bo un dushi dia i no lubidá e mensahe, Lòs e i lag'é bai. Te mañan ku Dios su poder. Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu. Un resumen diario, un devoshonal pa floresé bo bida spiritual trese den e bos di Nairalyn Felicia. Yerba ta seka, flor ta marchitá, ma e palabra di nos Dios ta permanesé pa semper.